kes leiab siis selle inimese näo esimesena ülesse ja öelge oma vanematele, ehk siis saavad vanemad meile helistada ja võita. Summaks on meil siis praegu 40 eurot, mille võite kohe võita, kui leiate ülesse selle inimese näo. Mina ei ole siiamaani teda üles leidnud. Ma ei tea, kus ta ennast peidab. Kui ma vaatan... Noh, mul läheb veel aega. Aga ma loodan, et teie olete minust palju, palju kiiremad. Leidke üles see inimese nägu. Üks inimese nägu. Ja ongi oma järgmine heliste. Hallo! Hallo! Tere, tere! Kus oleks inimese nägu? Millise kasti sees? B nagu banaan. Üks. B1. B1. Kas meil on... jaa! Väga, väga super vastus! Väga tubli! 40 eurot on teie oma tubli, tubli töö! Te olete väga, väga tublid ja mul on alati hea meel, et meil on palju võitjaid. Järgmine mäng! Tubli töö, tubli töö! Ja järgmine mäng! Täpselt sama mäng, aga teistsugune pilt. Täpselt sama mäng, aga teine pilt. Teie peate üles leidma selle inimese näo. Meil on, ma arvan, enam viinamarjad. Nii, teie tööks on leida see inimese nägu seal viinamarja piltide seast. Õige number. Meie otsime seda õiget numbrit, millise kasti sees on inimese nägu. Millise kasti sees võiks olla see inimese nägu? Kellel on teravad silmad? Kellel on kotkapilk? Millise kasti sees võiks olla see inimese nägu? Küsige oma lastelt. Küsige oma lastelt. Oma lastelastelt. Ja ongi järgmine heliste. Hallo! Hallo? Number 4. Number 4. Kas see on number 4? Vaatame. Number 4. Ei olnud kahjuks number 4. See ei olnud kahjuks õige vastus. Ei olnud. Järgmine. Meie siis tõstame panuseid 80 eurot juba parem. 80 eurot on juba palju parem summa. No nii, uued tulijad, kes on alles meiega ühinenud? Teie peate olema vähemalt 18-aastane. Helistamiseks peate valima siis numbri 908 000 ja igakõne hind on 1,50 eurot. Teie tööks on leida inimese nägu sellest kastist, mida te ekraanil näete. Seal on siis kilpkonna pilt. Järgmine mäng on siis täpselt sama mäng, mitte midagi pole muutunud ainult, et pilt on teistsugune. Ekraani peal näete kilpkonna, aga selle kilpkonna seas peate teie üles leidma selle ühe ainsa inimese näo, kes end seal peidab. Jäte kokku, panema siis numbri ja tähe. Number ja täht. Üks number, üks täht. Ja leidma selle õige kasti, kus sees peidab siis see inimese nägu. Kus ta ennast peidab? Ja ongi mul järgmine heliste. Hallo! Tere! Ja tere! Mis oleks õige vastus? C5. Ei olnud kahjuks õige vastus. Peaaegu. See oli hea, aga ei olnud õige. Kahjuks ei olnud see õige vastus. Aga ikkagi tubli töö. Proovime edasi. Ärme anna alla. Järgmine mäng. Täpselt sama järgmine mäng.
ja nüüd te võite võita 100 eurot. Oh, mis pilt! Meil tuli lõvipilt sinna ette. Väga ilus loom, aga väga kuri ka. Nii, peate üles leidma inimese näo sealt lõvi seest, lõvipildilt. Üks täht ja üks number. Võite võita 100 eurot, kui teie ütlete mulle, kus peidab see inimene ennast seal lõvipildi sees. Helistamiseks peate olema 18-aastane. 18-aastane. Aga võite küsida abi ja nõu oma lastelt ja lastelastelt. Ehk siis pange oma lapsed kohe ekraani juurde. Ma usun, et nemad kohe leiavad selle õige vastuse ülesse. Tehke väike mäng kõik koos kodus, kui te seda saadet praegu vaatate. Lapsed kõik kokku ja las nemad siis otsivad teile selle õige vastuse ülesse ja teie kalli lapsevanemad võitegi siis helistada ja väärda mulle selle õige vastuse. Kus peidab see inimese nägu ennast seal lõvi pildises? Kus ta ennast peidab? Teie võite võita 100 eurot. Kui teie leiate selle õige pildi kohe üles. Üks number, üks täht. Nii siis üks number ja üks täht. Meie otsime seda inimese nägu ühe kasti seest. Kus ta ennast peidab? Kus ta ennast peidab? Mina ei tea. Läheb veel natukene aega, kui mina selle õige pildi üles leien, aga ma usun, et teil palju teil on väga-väga super terav silmanägemine, toreda lapsed, kes leiavad selle õige vastuse kohe üles. 100 eurot võib olla just teie oma. Te leiate üles selle inimese näo. Ja kui te helistate, siis kindlasti hoidke telefoni turvende kõväres. Ja panused on tõstetud. 120 eurot võib olla teie oma, kui te leiate üles selle inimese näo. 120 eurot võib kohe olla teie oma, sest ma usun, et minu järgmine helistaja teab seda õiget vastust. Silmad lahti, silmad fookusesse, otsige üles see inimese nägu selle pildi seast. Üks number, üks täht ja üks inimese nägu ja üks õnnelik võitja. 120 eurot võib olla teie oma. Nii siis aidake kaasa selle õnneliku võitja leidmisel. Numbrile 900 ja 8000. Ning iga kõne hind on 1,50 eurot. Mis te arvate, kus on inimese nägu? Kes on meiega alles ühinenud? Meil on käimas pildimäng, kus mille seast peate teie leidma inimese näo. Kui te alles ühineste, kui te ei tea seda mängu, siis selleks, et mängida, peate olema vähemalt 18-aastane ja helistamiseks peate valima numbri 900, 8000 ning iga kõne hind on 1,50 eurot ning kindlasti, kui te helistate, siis hoidke telefoni turvendal kõvasti-kõvasti kõrva ääres, et mina teid kuulen ja telekad, raadiod vaiksemaks. 120 eurot võib olla teie oma, kui ütlete mulle selle õige vastuse, kus peidab ennast see inimese nägu. Meil on ekraani peal lõvi pilt. Selle lõvi pildi sees ongi meie inimese nägu. Teie tööks on ta üles leida. Ma usun, et
että kui teil on ekraanipeal praegu ekraanis praegu lapsed, siis nemad leiavad nad kohe üles. Lapsed on väga-väga tublid. Neil on silmanägemine kõige-kõige parem. Ja nemad leiavad kohe üles, nii siis küsige ja helistage ja öelge mulle see õige vastus. 120 eurot on hetkel meie summaks. Ja summa on jällegi suurenet 140 eurot võib olla teie oma, kui te leete üles selle inimese näo, selle lõvi pilliteast. 908 000 numbrile ootan mina teie kõnesid. Eelkõige ootan mina seda õiget vastust, et ma saaksin ära anda selle 120 eurot kohe teile. Täht ja number. Täht ja number, selle peate te kokku panema, selle õige kasti peate teie ülesse leidma. Kus peidab ennast see inimese nägu? Mina ei ole teda veel ülesse leidnud, aga usun, et teie kindlasti leiate 140 eurot. Kus võiks olla see inimese nägu? 140 eurot on väga hea summa ja usun, et paljud oleksid selle hea meel. Ka minul oleks hea meel, kui mina leian selle õnneliku võitu täna. Võitjad on meil juba väga palju olnud täna. See on nii hea ja tore. 140 eurot, kui te helistate ja ütlete mulle selle õige vastuse. Kus peidab see inimese nägu? Kus ta on? Kus ta ennast peidab? Ta on ennast üsna hästi ära peitnud, aga teie töö ongi siis see, et te peate ta üles leidma. Kus ta on? Mis te arvate? Kus ta on? Helistage ja öelge mulle see õige vastus täht ja number. Täht ja number. Kus ta ennast peidab? 140 eurot võib olla teie oma numbrile. 908 000 ja iga kõne hind on 1,50 eurot. Kus on inimese nägu? Kus ta on? Kus ta peidab? Kus ta ennast siis peidab? Ma usun, et paljud juba teavad. Paljud lapsed on ta üles leidnud. Teil on kodus kindlasti lapsed. Kes juba teavad seda vastust, küsige neilt. Nemad on alati väga-väga kiired. Lapsed on väga-väga taibukad, aga kõik on väga tublid olnud siia maani, sest et summasid oleme väga palju juba täna välja annud, väga palju võitjad on olnud. Aga mina tahan veel rohkem neid võitjad näha. 150 eurot panused on järjekordselt tõusnud. 150 eurot võib olla teie oma, kui te olete üles leidnud selle inimese näo. Kus ta siis on? Kus ta ennast peidab? Täpselt sama main, nagu kõik teisidki ainult teistugune pilt. Üks täht ja üks number. Ja teie siis peate üles leidma selle õige kasti, selle õige ruudu, kus sees tema siis on. Numbril 908 000 ja iga kõne hind on 1,50 €. Kes on meiga alles ühinenud? Teile teadmiseks, et peate olema vähemalt 18-aastane. Vähemalt 18-aastane. Ja selleks, et mina teie kuuleksin, kindlasti telefonitoru kõvasti kõrva äärde, telekas vaiksemaks ja raadio vaiksemaks, et mina teid kuuleksin ja mina tahan teada neid õiged vastuseid. Teil on aega, 1 minut. Ekraanil on teil siis pilt, kus te peate leidma selle inimese pildi. Näete, kell jookseb. Teil on aega 54 sekundit, et leida see inimese nägu.
kus ta siis ennast peidab? Teile aeg on 48 sekundit, et leida see inimese nägu sealt lõvi pildi seast. Numbrile 908 000. Te võite võita 150 eurot kohe, kui te helistate mulle ja ütlete, kus on see inimese nägu. Ma tean, et paljud juba teavad seda vastust, kus ta ennast peidab. Teil on aega 29 sekundit. Kell jookseb ja see on teie viimalus võita endale 150 eurot juba täna sellel väikselisel ja mõnuse uue nädala algul. Lõvipilt ja seal siis on see inimese nägu, keda meie siis otsime juba pikka aega. Teil on aega 10 sekundit, et leida see inimese nägu. Kus ta küll on? Mina tegelikult juba olen ta üles leidnud ja teil on aega 2 sekundit, et öelda mulle, kus ta on. Mina teile vastust öelda ei saa, mina tean, kus ta on. Aga see on teie töö. Just teie võidate selle raha. Ja ma usun, et minu järgmine helistaja teab seda vastust. 150 eurot võib olla teie oma. Sekundid on jookstud nulli. Kus on inimese nägu? Kus ta ennast peidab? Mis te arvate? Mina olen ta üles leidnud ja nüüd on teie kord. Sest et just teie võite siis olla see, kes selle rahasumma endale võidab. Aeg on nullis ja on meil järgmine eeliste. Hallo! Hallo? B3. Tere, mis on õige vastus? B3. B3. Kas meil on õige vastus B3? Ja see on õige vastus. Väga tuulid. Te olete meie järgmine võitja ja 150 eurot on teie oma. Väga tuulid olete, palju õnne. 150 eurot oli meie võitja. Numbrile 908 000. Ja meie järgmiseks mänguks. Nii. Meie järgmine mäng, ma usun, et paljud juba teavad. Ma usun, et paljud juba teavad seda mängu. Nii. No nii. Ja alustame meie järgmise mänguga. Paljud juba tea seda mängu, aga paljud ei tea. Tahvli peal on teile antud ja kirja pandud juba ette A-tähed. Nagu te näete, on A-tähed alla kirjutatud. A-tähed on teile antud, aga meie otsime 4-tähelisi sõnu nendesse tühjadesse ruutudesse. Aga tähed ei tohi korda. Ehk siis me otsime 4-tähelise sõnu. Teine täht on A ja viimane täht on A. Aga need tähed siin ei tohi korduda. See ongi teie järgmine töö öelda mulle 4-tähelise sõnu. Aga need tähed nendes tühjades ruudustikes ei tohi korduda. Ei tohi korduda ning olge sellega siis ettevaatlik, et mulle need samu sõnu ei ütleks, need samu tähti ei ütleks ja vaadake, et need tähed siin ei korduks. Paljud on neid seda mängu juba mänginud, aga paljud veel mitte. Ja käime siis võtama läbi mõned meie reeglid. Selleks, et helistada, peate olema vähemalt 18-aastane. Numbrile 908 000 ja iga kõne hind on siis 1,50 eurot. Teine täht on A ja viimane täht on A. Meie otsime 4-tähelise sõnu. Väga lihtne, üsna lihtne mäng 4-tähelisi sõnu. 20 eurot võite kohe võita, kui helistate 908 000 ja ütlete mulle,
punaisella Nilla tähän lisää sõna. Aga te saate öelda ainult ühe sõna. Kindlasti. Te saate öelda ainult ühe Nilla tähän lisää sõna. Teine täht on A, viimane täht on A. Aga sõnad nendes tulpades ei tähed nendes tulpades ei tohi korduda. Kindlasti olge hoolikas sellega, et kindlasti ei korduks. Ja ongi meie esimene heliste. Hallo! Tere! Tere! Mis oleks teie nelja tähine sõna? Kaka! Jaa, see on ka sõna. See on hea sõna, ma võin selle kirja panna kindlasti. Olete võitunud, siis 20 eurot. Tuli töö. Väga, väga originaalne sõna, väga originaalne nalja peab ikka saama, on ju? Eks tõsiselt alati ei saa tõsine olla. Nalja peab ikka saama, väga tubli, originaalne. Nii et hea huumori meel, nalja võib ikka vajast saada. Tubli töö, ikkagi meie otsime järgmisi nelja tähelisi sõnu. Mina tahan, et tähed ei korduks. Reeglid on need, et tähed ennast tulpades ei tohi korduda. Ei tohi korduda. Ehk siis, esimeses tulbas ei tohi olla ka tähte, ega ka kolmandas tulbas ei tohi olla ka tähte. Meie esimene eelistaja on mulle väga originaalse sõna. Ehk siis uued televaat, ärge siis ära heematage. Meil oli nii hull mäng. väike noili, aga tubli ikkagi. Ehk siis tähed ei tohi korduda. Ei selles esimeses tulbas, ega ka kolmandas tulbas. Sellega olge siis hoolikam, et ei ütleks mulle seda sama tähtedega siis. Ehk siis tähed ei tohi korduda. Ja teie saad öelda ainult ühe nelja tähelise sõna. Ainult ühe nelja tähelise sõna ja võite võita 20 eurot. Helistage numbrile 908000. Mina ootan teie kõnesid. Ja iga kõne hind on siis 1,50 eurot. Uued televaatajad on, kes on meiega alles ühinenud. Pead olema vähemalt 18-aastane. Vähemalt 18-aastane. Pakkuge mulle mõeldusid neljadest sõnu. Ja ongi järgmine eeliste. Hallo! Jah. Ja tere! Ütlen saba. Saba? Jah. See on hea vastus. Tubli töö. 20 eurot on teie oma panen selle saba kirja. Saba paneme kirja. No, see vastus oli juba vähem humoorikam, aga väga, väga tubli töö ja 20 eurot on teie oma. Pakkuga välja neid neljatähelisi sõnu, mis on need neljatähelisi sõnu. Neid on nii palju. Ja see tähendab, et meil võib olla ka palju võitjad. Need kõik tulbad peame täis saama. Kõik need tühjad tulbad peame me täis saama, aga tähed nendes tulpades ei tohi korduda. Ma arvan, et üsna lihtne, kuna nelja tähelise sõnu on väga, väga palju. Teie tööks ongi siis mulle öelda need nelja tähelised sõnad. Pakkuge mulle väga häid ja huvitavaid ja toredaid nelja tähelis sõnu ja te võite 20 eurot. Püüama jätta need nelja tähelised sõnad üsna niimoodi normaalpiiridesse siis, et te siis teaksite ja helistada siis 908000 ja iga kõne hind on 1,50 eurot. Kes meiega alles ühinenud, meil käib sõna mäng.
Teil on antud juba ette A-tähed. Teil on ette antud A-tähed. Ja teie tööks on siis täis saada need tühjad tulvad. Nelja tähelistena. Meie otsime nelja tähelise sõnu. Ja tähed ei tohi korduda. Ja hallo, tere! Tere! Mis võiks olla üks nelja täheline sõna? Pakuksin maja. Maja? Väga ja. Hea vastus, tubli töö. Ja 20 eurot on teie oma panen selle majakirja. Väga armas ja tore lihtne sõna. Maja. Väga tubli oled te. Mul on hea meel, et saatest... saates lahkuvad paljud siis summadega ja 20 eurot on siis teie oma kui helistate ja ütlete mulle ühe selle nelja tähelise sõna siin tahvli peal siin selle tahvli peal on meil juba antud mõned sõnad esimene sõna on küll väga humoorikas ja väga naljakas aga vahest peab nalja ka saama Järgine on meil siis saba ja maja on ka antud. Eks siis neid enam kostuda ei saa. Need tulbad peate teie täis saama ja nendest tulbades ei tohi tähed korduda. Nelja tähelise sõna väga lihtne. Need nelja tähelise sõna on nii palju. Nelja tähelise sõna ja tähed ei tohi korduda. Numbril 908 000 ja... Kes helistab, te peate olema vähemalt 18-aastane. Vähemalt 18-aastane, aga te võite küsida mõtteid ja ideid ja küsida abi oma lastelt ja lastelastelt ja võite küsida naabritelt, tuttavatelt, ülemuselt, vanemalt ja vanaisalt. Mis võiks olla need nelja tähelised sõnad? Meie otsime... Sõna. Meie otsime nelja tähelist sõna ja summaks on meil siis hetkel 20 eurot, mille võite kohe võita, kui ütlete mulle selle nelja tähelise sõna. Tahvel laada! Väga hea vastus! Tubli, tubli! 20 eurot on teie oma tubli töö. Laada on hea vastus. Väga, väga super! Näete, te olete väga tublid ja saate hakkama! Ärge antke alla! Eestlased on väga tublid, väga aktiivsed ja väga originaalsed. Nelja täheline sõna. Öelge mulle veel, neid on palju, neid on väga-väga palju ja me peame kõik need tühjad tulbad täis saama. Tähed ei tohi korduda, ärge seda unustage. Tähed ei tohi nendes tulpades korduda. Ei selles tulbas, ega ka selles tulbas. A on teile antud ja viimane täht A on ka teile antud. Võite võite 20 eurot, kui helistate numbrile 900 8000. Nelja tähene sõna, mis võiks olla see nelja tähene sõna? Väga lihtne. Meil Eestis on nii palju neid, Eesti keeles on nii palju neid nelja tähene sõna. Mis võiks olla see järgmine? Nelja täheline sõna. Pakkuge, mõelge, helistage. Ja 20 eurot võib olla teie oma. Nelja täheline sõna. Mis võiks olla see nelja täheline sõna? Mis võiks olla see nelja täheline sõna, mida meie siis võisime siia kirja panna? Ja ongi järgmine heliste. Hallo! Hallo, hallo! Tara! Tere, mis võiks olla see nelja tähelise sõna? Tara. Kas on tava või taba? Tara. Tava. Tara. Tara, jaa, tara on hea vastus, tubli töö. Nii, paneme selle tara siia kirja ja 20 euro... Oih, tara, nii. Tubli, tubli töö. Mul läks veidike siin sassi, aga ikka juhtub... Nõni. Veidike läks sassi, aga Tara on tubli ja väga hea vastus. 20 eurot on teie oma. Järgmine võit, järgmine heliste, hallo? Vana. Vana?
Väga hea vastus. 20 eurot on teie oma tubli töö. Vana, nagu näete, läheb meil väga hästi. Te olete aktiivsed ja tublid ja see mulle väga meeldib. No nii, me oleme juba poolel maal. Oleme lõpule jõudmas. Natuke on veel jäänud. Meil on veel 4 võitjat. Võib meil veel olla, kes ütlevad meile siis 4 tähelised sõnad. 40 eurot võib olla kohe teie oma, kutsute mulle selle 4 tähelise sõna. Nagu te näete, läheb meil väga hästi. Meil läheb väga hästi, aga meil võib ka veel paremini minna, kui me saame kõik need tulbad täis. Helistage numbril 908000. Mina ootan teie kõnesid, neid 4 tähelisi sõnu ja 40 eurot võib olla teie oma 4 tähelised sõnad. Mis võiks olla need 4 tähelised ilusad eesti keeles, need 4 tähelised sõnad? Ja ärge unustage, ehk siis tähed nendes tulpades ei tohi korduda. Väga põnev mäng, väga lõbus mäng, mulle väga meeldiv ja võitjad on meil olnud täna üsna palju. 60 eurot! Mis võiks olla see 4 tähelise sõna? 60 eurot võib olla teie oma. Öelge mulle üks ja 4 tähelise sõna. Mis võiks olla see 4 tähelise sõna? 80 eurot võib olla teie oma. Summad suurenevad. Väga super. 80 eurot võib olla teie oma. Öelge mulle see 4 tähelise sõna. Natuke on meil jäänud, et täita need tulbad, need tühjad tulbad 4 tähaliste sõnadega. 80 eurot võib olla siis teie oma, kui ütlete mulle selle kas või selle ühe ainsa 4 tähalise sõna. Iga üks saab öelda ainult ühe 4 tähalise sõna, mitte 2 ega 3, vaid ühe 4 tähalise sõna ja võite võtta 80 eurot sellest tänasest saatest ja ma usun, et minu järgmine helistaja ütleb mulle siis väga ilusa ja toreda eestikeelse 4-tähelise sõna. Numbril 908000 ootan mina teie kõnesid ja iga kõne hind on 1 euro ja 50 senti. Mis võiks olla see 4-tähelise sõna? Mis te arvate? Neid on palju. Neid on väga palju. Ja tähed ei tohi korduda nendest tulpades. Tähed ei tohi nendest tulpades korduda. Kindlasti hoidke see meeles endal. 100 eurot. Nagu te ekraani peal näete, on 100 eurot meile antud. Kui teie ütlete meile selle 4-tähelise sõna, lihtne. Ma arvan ka, et see on väga lihtne. 100 eurot võite kohe võita, kui te ütlete mulle ühe 4 tähelise sõna. Meil on siiamaani väga hästi läinud. Võitaid on väga palju, aga meil on vaja veel. Me otsime veel ja me tahame veel neid võitjaid. Mina ootan teie kõnesid. Mina tahan neid 4 tähelisi sõnu. Mis te arvate? Mis te arvate? 4 tähelise sõna. 100 eurot võib olla teie oma. 100 eurot võib olla teie oma, kui ütlete mulle ühe 4 tähelise sõna. Kell läks käima? Teil on aega 37 sekundit, et öelda mulle 1 4 tähelise sõna ja 100 eurot võib olla teie oma. Ma arvan, et see on väga lihtne. 1 4 tähelise sõna ja tähelisest tulpades ei tohi korduda. Hoidke see enda meeles. Teil on aega 22 sekundit, et helista mulle ja öelda see 4 tähelise sõna. Väga lihtne ja 100 eurot võib olla teie oma. Teil on aega 12 sekundit.
et öelda mulle üks sõna. Teil on aega 7 sekundit, et öelda mulle üks nelja täheline sõna, et me saaksime selle 100 eurot kellegi ära anda. Üks sekund on teil aega, et öelda mulle üks nelja täheline sõna. Väga, väga lihtne. Väga lihtne. Üks nelja täheline sõna. Ainult üks nelja täheline sõna. Ja tähed ei tohi tulpades kord 100 eurot, võib olla kohe teie oma numbril 900-8000, kus on mina teie kõnesid. Ja tahaks juba teada, kes on meie järgmine võitja, kes võidab enda selle 100 eurot. Kes võiks olla meie järgmine võitja ja ongi meil heliste. Hallo! Hallo? Ja tere, mis oleks nelja täheline sõna? Hala! Pala. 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 Võttäega, pala. Jaa, pala. Ja see on väga hea vastus. Tubli töö. 100 eurot on teie oma. Tubli töö. No näed, soimegi. Nii, praeguseks on see meie mäng lõppenud ja 100 eurot on teie oma. No nii. See mäng läks meil hästi. See mäng läks meil väga, väga hästi ja viime võitja võitsime siis 100 eurot. Järgmine mäng. Vaadake ekraani, väga põnev, väga suur ruudustik. Meil on siis antud pardipildid. Ma arvan, et seal on ka siis hani või part või on see tuvi. Keegi ta igastes on, aga teie tööskollitele vaatud on leida 3 erinevat pilti. See pardkene või hani kõnnib seal, aga teie tööks on leida 3 erinevat pilti ja panna siis kokku täht ja number. Täht ja number, teie peate leidma 3 erinevat pilti nendest kõndivatest pardikestest. Võite võita 100 eurot helistate numbril 900-8000 ja iga kõne hind on 1,50 eurot. 3 erinevat pilti. Mis võiks olla need 3 erinevat pilti? Vaadake ekraani, otsige üles, meie tahame teada need 3 erinevat pilti. Reili, kes meiega alles ühinenud? Kes on meil alles ja teleka ette tulnud, siis selleks, et helistada, peate olema vähemalt 18-aastane. Vähemalt 18-aastane. Võite küsida abi oma lastelt ja lastelastelt. Kindlasti võite küsida abi ja nõu oma sõpradelt ja vanaematelt ja vanasedelt. Kõikidelt. Ja meie otsime 3 erinevat pilti. 100-120 eurot võite teie võita, kui helistate 900-8000. Üks täht ja üks number. Üks täht ja üks number. Nii, momentil on siis meie see väike mängureegel muutnud. Praegu otsime 2 erinevat pilti. Ainult 2 erinevat pilti ja te võite võita 120 eurot endale. Enne oli 3 erinevat pilti, aga nüüd otsime meie ainult 2 erinevat pilti. 2 erinevat pilti nendest kõndivatest pardikestest. Pange kokku üks täht ja üks number ja leidke see õige ruut siis üles. Numbril 900-8000. Ootan siis mina teie kõnesid. Mina tahan teada seda õiget vastust, mis on need 2 erinevat
pilti. Kaks erinevat pilti ja summa on tõustud 140 eurot ainult üle kahe erineva pildi eest. Kus nad on? Number ja täht. Pange kokku number ja täht. Millise ruudu sees on need kaks erinevat pardikest, mis teiste pardikestega kokku ei sobi. Kus nad on? Mina ei näe praegu. Kus nad on? Mina momentil praegu ei suuda neid leida, aga see on teie töö. See on teie töö leida mulle need kaks erinevat pilti. Helistage numbri 908000. Mina olen siin. Mina enne ei lahku, kui mina olen leidnud selle õnneliku võitja. Võidab endale 140 eurot. Selleks, et helistada, pead olema vähemalt 18-aastane. Vähemalt 18-aastane, aga te võite küsida kindlasti ideid ja mõtteid ja abi oma lastelt ja lastelastelt. Nemad kindlasti tead, nemad on kindlasti juba üles leidnud. See on teie viimane võimalus. Et öelda, mul on need kaks erinevat pilti. Vaadake hoolikalt neid pilte. Vaadake neid pilte hoolikalt. Teile on võimalus võita 150 eurot. Viimane võimalus on see endale võita. See endale kravada see hea summa. Helistamiseks kindlasti vähemalt 18-aastane. Ja kui te helistate, siis kindlasti telefonitoru endale ilusti kõrva äärde, et mina teid kuulen. Ja mina tahan kuulda need kahte erinevad pilti. Mina tahan kuulda seda õiget vastust. Pange kirja üks täht ja üks number. Üks täht ja üks number, milline ruud või millised ruudud on need õiged ruudud, kus need kaks erinevad pilti siis on. See on teie viimane võimalus. 150 eurot võib olla teie oma, kui leiate mulle need kaks, ainult kaks erinevat pilti. Ainult kaks erinevat pilti, kus on need pardid? Kus need on need pardid? Mina neid ei leia. Viimane võimalus. Mina ei taha seda saadet ära lõpetada ilma võitjata. Kindlasti tahan leida selle õnneliku võitja, kes läheb siis saates selle 150 euroga. Mina ei taha saadet ennem ära lõpetada, kui mul on võitja käes. Kes on see võitja? Ma usun, et minu järgmine eeliste võibolla sai võitja, kes võidab endale 150 eurot. Kus on need kõndivad pardikesed? Kaks erinevat pilti. Vaadake hoolikalt neid pilte. Ma usun, et paljud juba teate, kus on need kaks erinevat pardikest, kus need on. Mängu lõpp läheneb ja teil ongi viimane aeg leida need kaks erinevat pardikest. Pange kokku täht, pange kokku number ja kaks erinevat pilti peate siis teie leidma selleks võita. 150 eurot. 150 eurot võite võita kohe nii, et haarake telefoni toru ja helisti mulle, sest mina olen siin ja ootan, sest ma ei taha seda saadet enne lõpetada, kui olen leidnud selle võitja. Numbril 908000. See on teie võimalus, kallid eestimaalased, et võita endast 50 eurot ja teha endase nädala algus väga super ja super rõõmseks. Kaks erinevat pilti on ainus, mida meie otsime oma selle viimasest mängust. Kaks erinevat pilti. Vaadake need pilte, otsige, kus kohas nad on, kus kohas nad teidavad. Teil on aega üks minut, et öelda mulle see õige vastus. Teil on aega üks minut, ainult üks minut on teile antud, et öelda mulle kaks erinevat pilti.
aeg jookseb, sekundid jooksevad. Teil on aega 55 sekundid. Et öelda mulle, kus on need pardikesed, need erinevad pardikesed, mis teistega kokku sinna ei sobi. Helistage mulle 900-8000 ja te võite võita 150 eurot kohe. Teil on aega 41 sekundid. 41 sekundid aeg, jookseb sekundid jooksevad. Mina olen siin, et leida see üks ainus õnnelik võitja, et lõpetada see saade õnnelikult. Teil on aega 28 sekundid. Teil on aega 25 sekundid, et helistada mulle haarata see toru, sest mina olen siin. Mina olen siin ja ootan seda ainsat õnneliku võita. Teil on aega 15 sekundid. Kus on teie telefonitoru? Kõrva äärde kiiresti ja helistada mulle 98000, sest mina olen siin. Teil on aega 6 sekundid, et leida need kaks parti, seda kaks erinevat parti, kes sinna pilti ei kuulu. Kaks. Aga palju õnne teile sinna ja ilusad uue nädala algust. Mina olen Liina ja... Kuidas te mulle raha kannate? Sellega tegeleb juba meie produsendid teiega. Palju õnne teile veel kord ja ilusad uue nädala algust. Mina olen Liina ja see oli meie saade mängu ja võida. Aitäh!